Cher public, l'histoire que nous allons te raconter se déroule dans les Pouilles. J'ai bien dit les Pouilles et non les couilles, car les couilles ne sont pas une région montagneuse et pauvre du sud de l'Italie située dans le talon de la botte. Que faire? Voilà ce que je te propose. On va te trouver un petit gars, cela calmera ta mère. Tu te maries, ta mère est rassurée, et moi je reste près de toi, tout près. Et dès que mes affaires se stabilisent, je t'enlève, tu divorces, et c'est le paradis, je t'épouse. Et à nous la dolce vita, l'amour facile. C'est maintenant à Giulietta de ne plus savoir. Elle écoute son amoureux et ne trouve pas les mots. Une main de Capone se referme déjà sur l'une de ses fesses. Leurs lèvres se mangent et dans sa tête à elle, la renarde danse avec des diamants du Niger, quelque part en Alaska dans une usine chinoise. Se protéger trop tard. Mets ta capote, Capone. Ah, mon amour, tu es tout pour moi. Allez, sois sympa. T'inquiète pas, tu me fais pas confiance. Tu crois que je suis malade ou quoi? Je vais pas mettre ce truc. T'as peur du gosse? Je peux te prendre par derrière. T'inquiète pas, je maîtrise, je me retiendrai. Ah! Ah! Ça va, toi? Je l'attacherai, cette parpéole. Je la caresserai, je la gratouillerai, je la chatouillerai pour la faire rire et la rendre toute douce avec moi. Calme-toi, calme-toi, j'ai compris qu'elle te plaît. Non, je ne vais pas me calmer. Et puisque je parle, laissez-moi prendre tout mon dessous de parole pour une fois, parce que c'est depuis ma naissance que je ne dis pas un mot, car j'ai toujours été parmi les moutons. Mais comme c'est beau de se marier! Vite! Le mariage! Hey! Hey! Sa hanche est découverte, ses jambes longues et nues. Le jeune homme regarde. Qu'elle est belle! Oh, quelle chaleur! Tout doux, sans y prendre garde, Javan entre dans la chambre et s'assied sur le lit. Oh, mon pantalon qui est tout boueux, je me suis tout sali en traversant la forêt, il vaut mieux que je l'enlève. Et il enlève tout. Il se met nu et s'allonge près de la jeune femme. Je reste là, un tout petit moment, à la regarder dormir et à l'écouter respirer. C'est tout. Non, écoute-moi, regarde-moi dans les yeux. Hé, qu'est-ce que tu fais avec tes mains? Je cherche ta parpéole. Dis-moi où tu la mets. Je t'en supplie, dis-moi seulement où elle est. Ensuite, tu dors tranquille, je la trouverai tout seul. Je ne l'ai pas. Tu n'as pas de parpéole sourisette. Où c'est qu'il est le dernier? Alors, mon pépère, on fait moins le fier maintenant qu'on a plus sa bande. Allez hop, pas de quartier, là. Il entre dans l'eau. Ah, elle est froide. Les petites coucouilles, clac, clac. Non, je ne regarderai pas la parpéole sourisette de ma femme, je le jure. Attention, hein. Ne la regarde pas avant de l'avoir rendue à Giulietta, hein. Elle sait où il faut la mettre. Les doigts de Javan arrivent au fond. Je la touche. Parpéole. Gentille, hein. Elle respire. Elle a un cœur qui bat. Oh, je savais que ma femme était une femme de cœur, mais qu'elle en est aussi un dans sa parpéole, je ne l'aurais pas cru. À ce moment précis, le souriceau bondit hors du panier, saute jusqu'à terre et s'enfuit dans l'herbe. Ça
mais le merle n'y était pas. Je lui ai dit, montre-la-moi à la fenêtre. Alors elle s'est mise à crier. Elle m'a dit, non, jure que tu ne la regarderas pas. Elle m'a dit, jure, je le jure. Mais je n'ai pas juré de ne pas la toucher. Et je l'ai touchée. Elle se noie. La parpeignole de ma femme va mourir. Non, elle nage. Elle nage. La parpeignole de ma femme nage. Quel phénomène! J'entre dans l'eau moi aussi et je l'attrape. Elle lui guide sa main sous sa jupe. Voilà. Tu sens? Elle est là. Elle est revenue. Je la reconnais. Ah, douce parpeignole! Quelle galopade tu as faite! Tu es arrivé avant moi! Oh, tu as bien couru aujourd'hui, hein? De frayeur! D'abord la petite cage, puis le chat, puis le panier, puis sauter dans l'herbe. Et Giulietta, de répondre à l'empressement de son Javan, laissons-la se reposer. Nous ferons le jeu d'amour demain.